Estamos a punto de iniciar un espectáculo impresionante. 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 ¡Todo está listo! ¡Ya! Espectáculo completamente diferente. Completamente diferente. La historia inició, la historia inició en 1980 con esfuerzos y grandes logros que nos hicieron ser cada día más fuertes. Jack your body. Jack your body. Y hoy, después de 37 años, somos uno de los sonidos más grandes en Hidalgo y seguimos trabajando para ti con el mismo gusto de siempre. El gigante de los sonidos en Hidalgo. El gigante de los sonidos en Hidalgo, Sonido Scooby-Doo. Nuestros sistemas ya están trabajando al 100%. Hemos preparado lo mejor de nuestra música, los más grandes éxitos y el mejor ambiente para que tú disfrutes de nuestra calidad en este evento. Ahora estamos dando un paso más adelante de los demás y te presentamos el ritmo más impresionante. Proyectando ritmos que mueven al mundo. Prepárate para sentir una verdadera descarga de energía que tenemos especialmente para ti. El gigante de los sonidos en Hidalgo. Juan Manuel Samperio, Sonido Scooby-Doo. Nosotros no decimos ser los mejores, simplemente te lo demostramos. ¡Ya lo dije! ¡Scooby-Doo está tocando! Prepárate a disfrutar de un evento de calidad, un evento mágico, con el espectáculo que está revolucionando el mundo de la música sonidera. Sonido. Scooby-Doo, el gigante de los sonidos en Hidalgo. ¡Ya lo Tenemos en exclusiva para dije! ti uno de ¡Scooby-Doo los está mejores DJs de tocando! Pachuca, Hidalgo, Fernando Samperio. Staff técnico, Cachorros del Sabor. Todo está listo para iniciar este evento. Nuestros sistemas de audio ya están trabajando al máximo. Nuestra iluminación está totalmente programada. Totalmente programada. Iniciamos. Esto es el gigante de los sonidos en Hidalgo, Sonido Scooby-Doo. Señoras y señores, ¿dónde está listo ya? Un equipo de sonido que ha nacido con bastante corazón, creando su propia historia, basado en las experiencias. Un equipo de sonido creado en la vieja escuela, para las nuevas generaciones. ¡Todo está listo! Estos son los 15 de Angélica Juárez. ¡Todo mundo bienvenido! ¡Vamos a iniciar! ¡Oh, yeah! Sinceramente, ¿dónde está el escándalo de la gente que le va a la América? Arriba las manitas de los que le van a la América. Sí, arriba. 1, 2, 3, 3. Yo creo que les da pena. ¿Dónde está la gente que le va al Cruz Azul? Sí, señor. Oye, ¿ya sabes la nueva del Cruz Azul? Cuando alguien se equivoca, cuando alguien no hace las cosas bien, ¿sí sabes cómo le dicen? No manches, ya la Cruz Azuleaste, güey. Oye, ¿dónde está la gente que le va a las Chivas? Bulls, que son como 1000.
¿O no? La gente que le va a los Tuzos del Pachuca. Oye, pero son chilangos, no manches. La gente que le va a los Pumas. ¿Hay alguien que le vaya a los Pumas? Ay, sí, qué intelectual. Mira. O sea, ¿no? Sale, muchachos, vámonos con música sabrosa porque ustedes vinieron a bailar. Esta es la participación del gigante de los sonidos en Hidalgo. Esperamos que usted se la pase de súper agasajo. Un poquito tarde, pero aquí viene el sabor. ¡Iniciamos! Amigos míos, vamos agarrando parejita. Ahora sí, estamos empezando al filo de la medianoche. Ya todos tienen unos tequilitas encima. Ya se chingaron un brandicito. Todo mundo a bailar se llama. ¡Oh, yeah! Vamos a bailar sabroso, ¿sabes por qué? Porque el tiempo apremia. ¡Ándale! ¡Ándale! Que bailen las luces. Venga, familia Juárez. Venga para la señora Carmen Escalona. ¡Oh, my God! ¡Oh, my God! Aquí iniciamos. Carmen, se me perdió la cadenita con el Cristo de Nazareno que tú me regalaste, Carmen, que tú me regalaste. Vamos a iniciar la voz. ¡Ajá! Vamos a iniciar con sabor. Ivette López Peña. ¡Ándale! ¡Ándale! Carmen, se me perdió la cadenita con el Cristo de Nazaret. Señora Carmen, que tú me regalaste, Carmen. Señora Carmen, Regalaste. esto es el gigante de los sonidos. Carmen, por eso no voy a olvidarte. Si ahora te llevo dentro, muy dentro de mi pecho, Carmen, a ti ya Nazareno. Sonido Scooby-Doo. A ti Ay, ya papi. Nazareno. ¡Ándale! Estamos calentando motores. ¡Uah! Chato Ramos. ¡Ah, caray! ¡No, que no! ¿Qué decías, Fernando? Se me perdió la cadenita ¡Ajá! con el Cristo de Nazareno que tú me regalaste. Llegó Johnny Tú Samberio. me regalaste. Que tú me regalaste. ¿Así? ¿Cómo estás? Carmen, por eso no voy a olvidarte. ¡Ah! Si ahora te llevo dentro, muy dentro de mi pecho, Carmen, a ti ya Nazareno, Carmen, a ti ya Nazareno. ¡Ándale, Carmen! Carmen, Señora queda Carmen. tu retrato ¿Qué cosa? y el lindo pañuelito blanco. Y ¿Qué? un rizo de tus cabellos, Carmen, y un rizo de tus cabellos, y un rizo de tus cabellos. Carmen, mi morenita consentida, tú eres parte de mi vida. Tú y Nazareno, Carmen, tú y Nazareno, tú y Nazareno, Carmen, tú y Nazareno.
Oigan los tambores, papi. Carmen, por eso no voy a olvidarte. Si ahora te llevo dentro, muy dentro de mi pecho, Carmen, a ti ya Nazareno, Carmen, a ti ya Nazareno. Carmen, pero me queda tu retrato y el lindo pañuelito blanco y un rizo de tus cabellos, Carmen, y un rizo de tus cabellos, y un rizo de tus cabellos. Así estamos iniciando. Carmen, mi morenita consentida, tú eres parte de mi vida. Tú y el Nazareno, Carmen, tú y el Nazareno, tú y el Nazareno, Carmen, tú y el Nazareno. ¡Se va! Señora Carmen. Señora Carmen Escalona. Con mucho respeto para usted. Ándale pues, muchachos, es así como estamos abriendo este bonito paquete musical para que